Pinaribot. Tarlumobi ma di hamu saluhutna horong ni hulahula nami. Ala dung jumpang partingkian, asa tamulai acaranta, pinangido ma dohot hormat di hita pomparan ni ompunta Raja Sidabutar, boru dohot bere, asa marnatampak ma hita tu bagasan, amang inang. Di hita pomparan ni ompunta Raja Sidabutar, boru dohot bere, asa hu bagas ma hita, asa manjalo hita annon di haroro ni hulahulanta. Masuk ma hamu, masuk. Songon i ma, tarlumobi ma di hamu bona hasuhuton nami, bona hasuhuton nami. Bona hasuhuton. Jadi songon i ma di hamu na huparsangapi hami, raja ni tutur nami. Tulang nami raja i Raja Manik, hulahula nami raja i Raja Situmorang Sipitu Ama. Tulang rorobot nami raja i Raja Samosir, bona tulang nami raja i Raja Manik, dohot hulahula naposo raja i Raja Tambunan, raja nami raja bolon, hombar tu sada ni rohanta di pangkataionta na bodari, nunga jumpang tingkina dapot di ombasna. Ia na mangkasi ma hami raja nami di hamuna saluhutna, boha nunga singkop hamu raja nami di inganan on, asa tauduti ulaonta. Alusi hamu, ama. Sahali nai huparahon hami di hamu saluhutna raja ni tutur nami. Tulang nami raja i Raja Manik, hulahula nami raja i Raja Situmorang Sipitu Ama. Tulang rorobot nami raja i Raja Samosir, bona tulang nami raja i Raja Manik, hulahula na marhahamaranggi, hulahula naposo raja i Raja Tambunan, raja nami raja bolon, ala nunga dapot di tingkina jumpang di ombasna, asa tamulai nian acaranta. Molo naung mangarade do hamu raja nami, asa ro hami manomunomu hami. Songon i ma pangidoan dohot elek-elek di hamu saluhutna horong ni hulahula nami. Mauliate ma raja ni amangboru. Molo hami do sian tulang dohot bona tulang, nunga singkop be hami di pungu ni alaman muna. Gabe ma raja nami. Jadi ninna roha nami, hombar tu naung dos tahinta na bodari di acara na parjolo, raja nami, parjolo ma masuk tulang dohot hulahula Raja Situmorang. Jala songon pangkataionta na bodari raja nami, keluarga inti ma jo pasahathon saput dohot tujung. Dungkon i annon muse, rap udur ma hamu saluhutna angka na mardongan tubu. Songon i ma raja nami pangidoan dohot elek nami tu hamu raja ni tutur nami. Na uli, amangboru. Jadi mauliate ma di hita pomparan ni ompunta Manik Raja, ala naung ro jolo-jolo ni amangborunta di na laho pasahathon sipasahaton hita tu amangborunta. Lumobi ma di hamu haha nami na ro sian Jakarta. Di sini kita, di sini. Jadi molo naung rade do hita, asa tapabotohon tu raja ni amangborunta raja i Raja Sidabutar na adong di inganan on. Nah, udah. Hamu manjalo. Anak-anak, husi do nangkaning. Udah, udah. Putar berarti itu posisi. Ah, di pudina ma. Di pudina na tamamu. Apa ma mara amat jari? Sini, sini, sini. Kalau, ah, dia, Bang. Si Idung. Ini si Idung. Sini, sini. Sama itu aku bawa sini. Semua. Di belakang. Jadi, langsung masuk. Oh, iya. Anu pe tomo-tomo. Olo. Sama mu, sama mu marjaya. Tidak boleh pakai musik. Tidak boleh pakai musik. Jadi songon i ma raja nami, molo na mangarade raja i, nunga rade be hami raja ni parboruonmuna, masuk ma hamu raja nami. Jadi, mauliate ma di Amanta Debata, mauliate ma nang di parsaoranta di ari na uli, di ari na denggan on. Santabi ate anggi parhundul, parjolo hami ate amang. Dison ro do hami tulangmu, tulang ni bere nami on, di na laho pasahathon ulos parpudi manang ulos saput tu bere nami on. Molo pe tung songon dia di haroro ni tulangmu, las ma rohamuna, las ma nang partondianmuna. Jadi on pe di hahanami na ro sian Jakarta, hatahon ma amang hata ni ulos na laho sipasahatonta tu berenta on. Gomos dohot mardongan tangiang, hatahon ma amang. Jadi, tu boru nami, hamajuonmu, dison ro do hami tulangmu, tulang ni bere nami on, mamandomu, ima di siaran on di Tuhanta, na pado-pado songon i. Laho pasahathon ulos saput, ulos parpisahan tu berengku, sai manaputi na uli ma on di pinomparmu. Selamat jalan ma di ho berengku, selamat jalan ma di ho berengku. Hami na adong ditinggal ho, mudah-mudahan ma didongani Tuhan, dilehon gogo tu hami sude. Sai Tuhanta ma mangalehon kekuatan baru di hita na adong, na ditinggalhon ni bere nami. Botima, Tuhan memberkati. Musik, musik. Jadi unang be mangabian ho amangboru, bere. Sada korasi ma sadari on. Ro do tulang i na so nigolong ni hulahula i. Jadi ma amangboru. Gabe ma tulang. Nunga hupasahat hami ulos parpudi tu amangboru nami on manang tu bere nami on. Sai asi ma roha ni Tuhan marhite angka tangiang nami tulangmuna. Sai mangkorasi ma sahala ni amangboru nami on tu hamu saluhutna, lumobi ma tu angka pahompuon dohot tu boru nami on. Molo pe tung songon on ulos parpudi na boi hupasahat hami sian tulangna tu bere nami on, las ma rohamuna, las ma nang partungkoonmuna. Sidok boti ma hami amangboru, mardongan mauliate. Gabe ma tulang, alai ninna rohanami marpangidoan hami. Ia anggo hata pangampuon, boha rajanami, sahali mangampu ma nondong masuk hamu muse pasahat ulos holong. Na uli, amangboru. Gabe ma. Sesuai ma dohot konsepta na bodari. Gabe ma tulang. Jadi on pe hupasahat hami sian partingkian on tu raja ni hulahulanami, raja i Situmorang Sipitu Ama. Santabi di hamu haha parboruon, hami manjolo-jolo muse. Jadi songon i ma di hamu amangborunami Raja Sidabutar. Gabe tulang. Pomparan na dos di rohanta, hita na marhulahula boru. Nian angka hasomalanta naung di tano parserahan on, nian sekaligus do. Alai ndang adong na mambagus di roha. Itu kan nafsirta. Jadi nunga tingki on dapot ma ombasna, pasahaton nami songon parbue ni tangiang nami, tarlumobi songon tu parumaenmu, tu iboto nami, boru nami, songon na mangkabaluhon songon hela nami, lae nami di Roratinta on. Mangido tingki jo hami amangboru. Gabe tulang. Jadi songon i ma di ho ibotongku na domu. Dison ro do hami hulahulamuna, songon i nang paribanmuna, Situmorang Sipitu Ama. I ma naung tangkas, i naung dijou Amanta Debata songon lae nami tu lambungna. Tontu hombar tu adat angka pinungka ni ompunta sijolo tubu, molo mabalu boru, mabalu iboto nami, pasahaton ma ulos tujung. Asa marhitehite i margogo iboto nami. Jadi on pe tu amparangku, baen damang ma hatana saotik, laos ampehon ma. Mauliate ma di punguanta. Jadi, memang sahat ma iboto nami. Di hamu angka bere nami. Bersyukur kepada Tuhan, i ma nikmat manusia yang bersyukur. Terus ni roha. Jadi, di ho tulang darah man. Kan songon pe tangis. Terus ni roha kan, songon i ma nang di ho bereda. Jangan lagi gini tulang maunya dah. Las ma roha. Ia, puji ni bapak monan non. Tataruhon on. On ma na guna butuan. Sada hata ma, sada hata. Bege ma pinakata di bapak tulang dua kalau udah mati. Fokus sama. Cinta pe, anu luhur. Cinta pe na juru si adong, terus dibaen patungan. Ate mangate, molo tung ison pe hupasahat aku. Mangate na mulu si ma. Jadi, ingot ya, Bang, ya. Evolusi on ate, Roma, ka, Cina, Roma, ate. Songon i ma tu. Tandana naung mabalu masa, masa, ho ma na gabe bapak, ho ma na gabe oma. Jadi di pujian ni on ito, ba, songon dia ma, asa boi denggan muse, nunga sada, atur ma kesehatan da, pasahat ma tu Tuhan i. Angka na mabalu ito, angka na godang do pasu-pasu sijalo ni. Jadi pos nunga nang, alani ho ma na parjolo ma i. Jadi ito. Alai pe molo tung ahu pe na ro ma i, mati ma. Las ma roham, unang pola dong di ho mangorui. Mardalan do denggan adat ni lae on. Molo tung songon i ma annon ulos tujung sipasahaton nami. Sai Tuhanta ma na mamberkati hita saluhutna, sisada roha hita, sisada tahi. Mauliate ma, songon i ma dipasahat hami ma ulos tujung tu ito. Terus, terus. Jadi songon i ma di amangboru nami Raja Sidabutar. Nunga pasahat hami songon ulos tujung tu iboto nami parumaenmuna. Anggiat ma tutu hatop tarapul hamuna saluhutna, tarlumobi ma di iboto nami, songon i ma nang angka ibebere nami saluhutna. Asa pinupulu na madungdung ma tu pinupulu na marajara. Salpu ma sian ho ito na domu na lungun. Jujungan nami sai ro ma angka na jagar. Songon i ma tu amangboru na boru pasahat hami, tingkina na boru pe paganjangon nami, pasahathon angka hata togar-togar tu hamuna. Sidok boti ma hami, jadi on pe hamu parhundul nami, partingkian on pasahat hami muse tu hamu. Jadi mauliate ma, ala naung singkop songon saput dohot tujung tu bere nami dohot tu boru nami dipasahat anggi parhundul nami dohot on pe amangboru, sesuai dohot konsepta na bodari. Asa huboan hamu ma muse jo langka nami, ba. Kaluar ma jo hami. Gabe ma tulang. Songon dia ma na denggan, ba hupasahat hami ma muse tu hamu raja ni amangboru nami, raja i Raja Sidabutar. Gabe ma tulang, gabe ma. Annon pe, annon pe hita ra marsijalan. Sampai tabu. Tabu mana kalau mana kita. Sini, mana siapa? Sini, sini, jangan ke belakang. Kau di depan sama parumaen. Nah, adikmu mana? Itu. Sini, sini, ke belakang, ke belakang itu, Pak. Nah, tengah, Pak. Nah, sama nda. Jadi di hita pomparan ni ompunta Simanik Raja na adong di inganan on, khususna Simahi Padalarang, asa marnatampak ma hita tuson. Naeng ro ma raja ni amangborunta manjou manjalo di hararonta. Manik raja, boru, bere, ibebere na adong di inganan on, khususna Simahi Padalarang. Jadi songon i ma di parmusik nami, nda uli on gabe marraja. Ala naeng manjalo haroro ni tulang nami ma hami raja i, baen ma jo amang ini kami. Gabe. Masuk, masuk, masuk. Masa tu rumah parjongjongta. Mauliate ma di Amanta Debata. Mauliate ma di parsaoranta di ari na uli, di ari na denggan on. Dison ro do hami tulangmuna raja i Raja Manik. Ala sada do hami amangboru, sapardalan ma hami dohot bona tulangmuna Raja Manik. Di bagasan hahipason do hami amang, sian tonga ni bagas nami sahat tu tonga ni bagasmuna di ombas on. Suang songon i nang hamu amangboru nami. Di bagasan hahipason do hudapot hami marlas ni roha, tung pe hita tong na marsuang ibu di parborhat ni bere nami on. Amangboru, andorang so hupasahat hami angka sipasahaton nami tu hamu amangboru nami, tarlumobi ma tu angka pahompu nami pinompar ni amangboru nami on. Nian molo binereng parborhat ni natuatua on, nunga sai matua. Alai adong do hinahuranna. Di siala i amangboru, molo pe hubaen hami songon tertib acara nami, parjolo hami marende, huuduti hami dohot tangiang, baru pe annon pasahathon angka holong hami tu hamu, i ma amangboru nami, tinading ni bere nami on. Tarsongon i ma amangboru, husiungan do i, baru pe hupaampuhon hami tu hamu amangboru nami. Gabe ma tulang, tulang. Jadi on pe asa hubaen ma ende saayat, baru diuduti dohot tangiang, baru pe asa pasahathon angka holong hita tu pahompunta, baen ma. Marende ma hita, habis nami, sian Buku Ende nomor 279, ayat 1 dohot ayat 2. Pasahat ma sudena na hinorsaonmi tu Debata Jahowa pardenggan basa i. Ai nami tu adopanmu na badia i. Ala huhilala hami do asi dohot holong ni roham di pangiring-iring jala di pangaramotionmu hami ganup marsada-sada di bagasan hahipason di inganan on, ale Tuhan. On pe ale Tuhan, tangkas diboto Ho na marpungu hami di tingki on. I ma na marsiala ma i antong ale Tuhan, na gostang berenami di lage podomanna dison, naung dijou tu lambungna, tu lambungmu. Marpangidoan hami antong ale Tuhan, atik adong di angka hahurangan andorang di ngoluna, hapushon ma i antong ale Tuhan, asa tama jala talup ibana manjalo harajaon naung pinaradem di berenami on. Lumobi antong ale Tuhan angka pinomparna na tinadingkonna, asa Ho ma antong na jongjong di tonga-tonga ni roha nang pingkiran ni nasida. Torangi nasida, unang gale pamatangna, unang gabe maheu nasida antong na manjalohon parungkilon naung pinampehonmu tu keluarga on. Lumobi ma antong ale Tuhan, borunami na tininggalhon ni berenami on, asa Ho ma antong na manorangi roha nang pingkiranna, asa tung tama tarjalosa saluhut angka na masa on ale Tuhan. Ale Tuhan, saluhut hami na di inganan on, sahat di Ho ma antong daging nang tondinami. Torangi, rajumi hami saluhutna di angka na mamungkai dohot na mangujungi annon di ulaon on ale Tuhan. Ale Tuhan, hami jolma na dale maradophon dongan jolma. Lumobi antong maradophon Ho. Dohot serep unduk ni roha marpangidoan hami ale Tuhan, hapushon ma hahurangannami, asa tama hami manjalo pasu-pasu na laho sipasahatonmu be tu hami ganup marsada-sada. I ma jo ale Tuhan, elek-elek pangidoannami di tingki on, holan mangasahon Anakmu Jesus Kristus, martangiang hami tu adopanmu. Amen. Horas ma hita saluhutna. Horas ma hita. Mauliate ma tong tapasahat tu Amanta Debata pardenggan basa i. Marhahipason do hita tutu di ombas on marnatampak di inganan on. I ma na marhite naung dijou Amanta Debata sada na tua-tua sian tonga-tonganta, tarlumobi ma sian tonga-tongamuna. Sesuai dohot angka pangkataion na godari, amangboru. Naeng ro ma hami songon na pasahathon angka holong, lumobi ma tu angka pahompumunami on. Asa marsiaturan ma hamu, hamu ma na mangaturhon songon tu tubu-tubu ni berenami on, tu ngoluna na laho sipasahatonnami. Gabe, Tulang. Maruru masih siap tangan. Siap tangan. Siap tangan. Na mangarade be hamu tulang, pasahat hamu ma. Baik, terima kasih. Jadi mungkin supaya lebih enak lagi bahasa Indonesia aja ya. Ya, baik. Di sini Ompung, ya, ini Ompung datang bersama dengan rombongan memberikan ulos, ulos holong, ya. Jadi sebenarnya ini hanya gambaran, ya, ulos hanya gambaran sebagai kita orang Batak, acara paradaton, kita memberikan ulos sebagai rasa sayang kepada Ompung, kepada siapapun. Tapi berkat yang paling besar itu adalah dari Tuhan. Sumbernya dari Tuhan. Ini nanti ulos yang kami sampaikan hanya perlambang dan berkat sesungguhnya daripada Tuhan. Dan khusus buat pahompu kami, Domu, ya, saat ini memang belum Tuhan pertemukan dengan tulang rusuknya, pasangannya, ya. Kita berdoa, kita berdoa kepada Tuhan supaya Tuhan berikan yang terbaik untuk Domu dan juga untuk semua. Tuhan memberkati semuanya, khusus buat Domu. Tuhan segera akan berikan orang yang tepat yang menjadi penolong. Firman Tuhan berkata di Mazmur 37 ayat 5, "Serahkanlah hidupmu kepada Tuhan, maka Tuhan akan memberikan yang terbaik bagimu." Jadi khusus buat pahompu kami Domu, serahkan hidupmu kepada Tuhan, datang kepada Tuhan, berserah kepada Tuhan. Tuhan tahu yang terbaik buat Domu. Tuhan tahu yang terbaik untuk menolong, untuk menopang Domu nantinya, ya. Jadi hari ini kami serahkan ulos ini sebagai perlambang kasih kami, kasih Ompung untuk Domu secara khususnya, juga untuk pahompu kami yang lain. Botima. Musik. Musik, musik. Jadi tu berenami, hahaanggi ni berenami on. Molo pe amangboru, sada ma tu anak, tu anak pargomgom. Gabe ma tu. I ma na martinodohon manang hahana berenami naung jumolo pahorashon on. Baru tu ibotona. Tu iboto ni berenami on. Hatahon ma, Amang. Hatahon. Jadi, mauliate ma di Amanta Debata. Mauliate ma nang di parsaoranta di ari na uli, di ari na denggan on. Dison ro do hami amangboru, dohot bere boru nami. I ma angka tulangmu songon pasahathon holong ulos na ganjang, ulos sitorop rambu di pargulingan ni bere nami on, hahamuna on manang anggimuna on, hulahulamuna on manang ibotomuna on. Molo pe tung songon on amangboru, di haroroan ni angka tulang, las ma rohamuna, las ma nang partondionmuna. Sai asi ma roha ni Amanta Debata, hinorhon ni ulaonta di ari sadari on, di parborhat ni hahamuna on, anggimuna on, hulahulamuna on. Sai tong ma ditambai Debata angka pasupasu sijaloonmuna annon tu joloan ni ari on. Jala dos ma rohamu saluhutna, angka bere nami dohot ibebere nami, asa anggiat sahat angka pasupasu ni hami tulangmuna saluhut tu hamu angka bere nami. Sai ulos sitorop rambu ma sitorop ganjang. Sai ganjang ma barita gabe, ganjang barita horas. Sai sitorop pinompar ma hamu saluhutna, pinompar ni tondi nami. Molo pe tung songon i hata na jempek amangboru, na boi hupasahat hami di tingki on. Las ma rohamuna, las ma nang partondionmuna. Amang parmusik nami. Gabe amang, gabe amang, raja nami. Naeng borhat ma hami pasahathon holong nami tu angka bere nami baoa. Na uli. Suang songon i dohot tu ibebere nami. Ai saotik amangboru da. On pesan do di hamu angka na martinodohon. Hubege hami do na bodari 10 hamu na martinodohon, anak tolu. Molo pe sada hubaen hami di hamu pargomgom sian anak, sada pargomgom sian boru. Barita gabe, barita horas ma pasahat amangboru tu angka bere nami na so dilupa di tingki on, amangboru da. Gabe ma tulang, jelas pe mana. Uduti ma amang parmusik nami. Gabe. Mauliate ma tong tapasahat tu Amanta Debata. Amangboru. Gabe tulang. Tong do hita mangingot di angka dos ni rohanta, di angka kesepakatanta hita na mangkatai na bodari. Gabe ma raja. Dison naeng ro ma hami amangboru songon pasahathon holong manang ulos na ganjang, ulos sitorop rambu tu hamu amangboru nami Sidabutar na mardongan tubu na adong di inganan on. Gabe. Molo pe amangboru, sala hamu na boi huulosi hami. Alai anggo tondimu saluhut angka amangboru nami Sidabutar, tong do hot hamu pasupasuon nami. Tarsongon i ma amangboru. Gabe ma raja nami. Mauliate ma di Amanta Debata, lumobi ma nang di parsaoranta di tingki on. Amangboru, hupaihutihut hami do di ulaonta sadari on, mulai sian na mamungka nantoari sahat tu ombas on nang sahat tubot ni ari annon di na laho pataruhon amangboru nami on hita tu ingananna parsatongkinon i. Sidohonon nami amangboru, mauliate ma di hamu ala marlambas ni roha do hamu patureturehon i ma di parborhat ni bere nami on. Asa anggiat ma tutu martinangi mambinege Amanta Debata. Sai tong dilehon di hamu angka sada ni roha dohot dos ni roha di hamu pomparan ni amangboru nami na martindohon manang na mardongan tubu Sidabutar Raja na adong di Bandung on. Molo pe tung songon on amangboru, na boi tarpasahat hami tu hamu angka amangboru nami. Las ma rohamuna, las ma nang partondionmuna. Amang parmusik nami. Gabe amang raja nami. Naeng ro ma hami pasahathon ulos na ganjang, ulos sitorop rambu tu amangboru nami Raja Sidabutar na adong di inganan. Alani i amang parmusik nami. Gabe amang. Baen damang ma musik na hombar disi. Jadi ala naung singkop angka holong na tapasahat tu angka pahompunta, berenta nang saluhutna nasida pinompar ni amangborunta on. Jadi pasahathon angka poda dohot pasupasu ma hita muse tu lumobi ma tu angka pahompunta on. Jadi parjolo hulean hami ma partingkian sian bere ibebere. Andorang so sahat tu bona suhutta hita na adong di Bandung on, tarlumobi ma Cimahi Padalarang, hupasahat hami ma partingkian tu boru, bere nang ibebere, baru baenon sahat tu hita angka na martinodohon. Hulean hami partingkian tu hamu boru nami. Jadi, adong do ida tu hita songon so parhata, bere, bere boru, songon hita pangkasa ta na uli na antara denggan. Parjolo do roha nami nian tu bere. Molo tung adong boru sian Jakarta, bere sian Jakarta, ro motor na pak ma ida pariban. Nah. Bere. Sadari ni amang di hita di ulaon sadari on, alai, oke lah. Ala bere, boru, molo do hata, pas molo do hata, pas molo do hata, pas molo. Ala terima kasih, amang. Di hita boru, boru, boru Manik. Nah. Sasada hita, no? Jadi, mauliate ma. On ma hami boru bere, beremuna, amang. Di parlaho ni natuatua on, i ma beremuna. Tarlumobi ma ianakhon nami ate. Nunga jumolo dialap Tuhanta amang na tahaholongi on. Molo diparrohahon hami do masalah on di bagasan parsahiton ni abang on. Tung mansai denggan do diurus hamu dohot denggan. Tingkina dijou Tuhanta tong ma tangiang baen hamuna asa dijalo Amanta Debata abang on tu tangan siamunna jala simarjambar. Sibuat tangiang ibana tu hamuna angka pinomparna ate, tu hita saluhutna. Tarlumobi ma di ho angka tung mansai loja mangurus-urus abang on ate. Ba tangiangmu ma boi angka songon na hudokkon nangkiningan i, asa boi simarjambar sibuat tangiang on di hamuna, tarlumobi ma pinomparna. Nangkin dipasahat angka hulahulanta tulangta, i ma ulos holong tu hamuna, tarlumobi ma ulos sabun. Las ma rohamuna angka ate, tarlumobi ma di angka pinomparna, di parsahat ni ulos holong dohot ulos sabun on tu hamuna. Ba simarjambar ma tongtong on di Amanta Debata. Nang pe dipingkir-pingkir ho pe sude angka, tarlumobi ma tangiang mangogoi di angka anakhonta on, angka borunta, asa dapot sidompak ni tondi na nian, boi ho marlas ni roha di hamarhunjulan ni ari on ate. Jadi tung pe songon on, tarlumobi ma di hamuna angka na mangulahon ulaon ni abang on. Di halojaonmuna i amang, ba sian Amanta Debata ma tongtong jalo hamuna sude ate. Amin. Ba las roha di ulaonta sadari on, sai anggiat ma sibuat tangiang abang on nang jolo. Jadi i ma hurasa hata sian hami boru bere-bere amang, pasahat hami ma tu hamuna. Jadi ma suang sian hamu bere, ibebere dohot boru nami. Mauliate ma amang boru, boto. Jadi sahat ma tu hita na martinodohon. Hupasahat hami ma tu hamu paniaran nami parjolo. Baru ma tu hami ama. Ba hamu inang. Sangkababa. Mardomu dongan saarisanta do amang borunta on salaon. Mandok hata perpisahan pe ringkot do dipanghatahononta. Ba ama inang, sangkababa pe, pos do rohangku di hamu angka boru ni raja i. Mauliate ma di Tuhanta. Boru nami. Parjolo sahali hami siampudan, ima i pardalanan Anies Bandung Raya. Na dok ma i mangolu di roha di boru nami, songon i di angka pahompu nami, di parlao ni bere nami. Pada dasarna, hita sude ongkon menuju ke sana. Tapi mungkin memang kita belum siap. Alai molo bere nami mungkin sudah tempatnya sudah bersedia di Tuhan. Molo hamatean i ongkon tangis. Di belakang itu pasti ada kebahagiaan yang diberikan Tuhan buat kita. Karena dia akan dibangkitkan kembali. Jadi, di boru nami, sabar lagi. Eda, luar biasa eda. 20 tahun eda, dengan ni apa, bere nami on, luar biasa. Roha do eda, di dia pe arisan, dilele eda do, ro do eda, songon i angka ulaon, las ni roha, joro ni roha, ro do eda mandapothon angka tulangmuna. Jadi, unang alo laon bere nami on, eda jadi nang ro be tu arisan Manik, ate eda. Angkon tongtong do hita, sada punguan, sada las ni roha, sada joro ni roha, angka hita mandalani sudena. Songon i di hamuna pahompu nami, terutama di pahompu nami si Ramses ya. Lebih mendekat ke mama, ya. Nang songon i di pahompu nami boru. Unang dibaen hamu jarak tu oma. Angkon hamu do tetap komunikasi. Diboto hami songon dia pangulamu tu oma, tu bapa, songon i maradophon hami di punguan. Luar biasa. Jadi unang maui sian hamu da, songon i di pahompu nami boru. Lebih semangat, ya. Kamu teman mama di rumah harus lebih merangkul mama. Jangan kesedihannya berkepanjangan. Jadi songon i di pahompu nami si Domu, sai Tuhanta ma mangalean hita sude angka na marsinta ni rohanta sudena. Jodoh, semua Tuhan sudah menentukan itu. Tinggal menunggu waktunya kita. Sai Tuhanta ma tongtong na mangalean waktu terbaik buat kita semuanya. Ya. Jadi songon i di angka amangboru nami. Mauliate ma sude di pambahenanmuna, di pangurupianmuna, mulai diboto hami kabar ni bere nami on, denggan rohamuna, ima denggan hamuna, ulaon ni bere nami on. Mauliate, sai Tuhanta ma na mangalean kesehatan di hamuna. Amin. Songon i dos ni roha di hamuna, di hamuna. Mauliate ma sian hami. Mauliate di hamu angka boru ni raja i. Jadi sahat ma tu hita na martinodo dohot. Sada pe hita mangkatahon, sude ma dapotan uli. Boha, angka tua ni Padalarang ma binahen ate, na sahat. Cimahi Padalarang, Pak Mama. Jadi, parjolo hita mandok mauliate tu Amanta Pardikortasa, ala dilehon tu hita hasehaton, dilehon hahipason hita di apala tingki on, nang pe di bagasan hita na boi. Jadi, on do tutu hita mangkatai boto nami ate. Jadi, hami sian punguan, sian Bandung Raya dohot Cimahi Padalarang, na boto hami turut berdukacita ma tu halak ito ate. Langsung di doa kau hami. Namun, saling ngomong, di doa hami, torus do marhite pasahat do angka amangboru di marlaen nami. Alai sabar do hamu ito, na laho suhut-suhut angka amangboru nami ate. Jadi tarsangkap Tuhan do na saut. Jadi pos roha nami di tangiang nami angka ompungmuna, tulangmuna sude. Asi ma roha ni Tuhan, sai dilehon ma di halak ito ganjang ni umur, sehat, dohot tu angka pahompu nami ate. Nang pe na di Jakarta angka pahompu nami, tetap ma sai komunikasi tu omak ate. Jua songon i do di angka pahompu nami, na so dapot angka jodoh dope, sai asi ma roha ni Tuhan, sai tong ma dilehon Tuhan angka jodoh ate. Songon i do pahompu nami boru, masih kuliah ya, tetaplah fokus dalam belajar ya, selalu mama temani, dukungin ya. Itu aja yang bisa saya sampaikan. Nanti juga kita dari kumpulan juga datang ke rumah untuk memulai, ya, istilahnya hibur-hiburan, ya. Itu aja. Kami bantu angka amangboru nami raja sudah juga ada di bantu mohon. Berarti godang ma pasahat roha nami tu hamu, ala nunga kami mulai sian marujung, mulai nami on kita tu hamu marsiatur-aturan, tinggal boi mardaya sude, sai asi ma roha ni Tuhan, sai ditambai Tuhan ma di hamu hasehaton dohot ganjang ni umur. Jadi, na rap do hita manarahon ma leo tu na parsituan i, Tuhan ma tongtong na mangarahon hita ganup marsada-sada. Songon i ma na boi tapasahat au, marhite ma mauliate. Asa ma mauliate. Mauliate, wah, dong dope sian hita. Jadi, mauliate ma. Di keluarga nami na ro sian Jakarta. On ma hami haha anggi, borunta dohot iboberenta dohot berenta na adong di Bandung on. Molo pe dahahang doli, hurang singkop hami mangulahon angka siulaon na hombar tu parborhat ni i ma berenta on. Unang mangkurangi, holong na marsihaholongan hita angka na marhaha maranggi na marhula-hula. Jala on do dohonon nami tu hamu haha anggi nami, apala na mangkasuhuthon tulang dohot bona tulang ni i ma berenta on. Hamu ma na ro sian Jakarta. Jadi dohot on, partingkian on, hupasahat hami ma tu hamu, laos hamu ma na marsiaturan. Tarsongon i ma dahahang doli, mauliate. Shalom. Shalom. Pertama-tama kita bersyukur kepada Tuhan karena Tuhan menyertai kita semua, khususnya dalam acara Habor ni Roha sadari on. Sai Tuhanta ma margogo tu hita sude. Tarlumobi ma tu dongan tubu nami Manik, boru bere na adong di Cimahi dohot Bandung Raya, mauliate ma di hamu naung gabe rampak hita saumbulan marsiajaran asa denggan ulaon bere nami on sadari on. Mauliate ma di hamu sude. Sai Tuhanta ma mangalehon ganjang ni umur di hita saluhutna, di hita tarlumobi angka na marhahamaranggi, marboru bere ate. Mauliate ma. Iya. Oke, jadi sebelum nanti di sini juga kami dari Jakarta ada bere juga yang nanti akan satu-satu memberikan ucapan penghiburan. Tapi ini mungkin perlu saya jelaskan khusus buat pahompu kami gitu ya. Jadi, boru nami dison, ate, boru. Nah, jadi kami di sini memang tulang dan bona tulang. Kenapa begitu? Ini supaya ini nih pahompu kami juga mengerti gitu ya. Kenapa tulang? Jadi mamanya bapak kalian ini bere nami on, apala ibotongku ma. 10 hami, ibotongku nomor sada ma ompung borumu, i do asa martulang. Nah, boasa marbona tulang? Ompungmu boru, ompung ni bapakmu on, boru Manik, apala boruku ma. Jadi i do tong ma baen asa tulang dohot bona tulang. Jadi ompungmu na marpariban do tong, ya, marpariban tu raja i Sidabutar. Jadi asa tangkas diboto angka pahompungku. Jadi sebenarnya ya kita nggak jauh gitu ya, cuman ya mungkin selama ini komunikasinya kita kurang sehingga karena sibuk dan segala macam gitu ya. Jadi nggak saling tahu, padahal kan kita sama-sama di Jakarta kan, kita sama-sama di Jakarta gitu, tapi karena saking sibuk akhirnya tidak ini. Jadi itu ya, supaya pahompungku terutama mengerti. Ya memang di keluarganta, jadi kan dua bulan na salpu do berangkat borumu kan, dijou Tuhanta. Tapi na taon na salpu, Bapak uda, dijou Tuhanta. Memang ya songon i ma, parngoluon i ingkon adong do akhirna. Hita pe sude na adong di sadari on, ai na paimahon tingki do kan, jouon ni Tuhanta. Ya. I ma jo pendahuluan sian au. Jadi i ma na lengkap do hami sian Jakarta, parjolo ma jo lehononku tu bere. Halo, horas. Molo au, tubu di boru Manik. Jadi inang uda na muli ma mama. Tu marga Siahaan. Dia boru Siahaan, na mangalap au, baru hami tinggal di Bekasi. Jadi begitu, Ama. Nang pe dengan cara seperti ini kita kenalan, sebenarnya sih waktu kamu menikah di Ramses, kita ketemu. Cuman ya namanya pesta nggak seakrab inilah. Jadi kan sekarang kita jelas tahu. Jadi, puji Tuhan do dohonon. Nang pe songon on parjumpaanta di bagas ni habor ni roha. Tapi tetap kita bersukacita karena kematian juga dalam pajumpang dohot Tuhan i do kan. Jadi nga sonang be ito. Apala tung leleng ito marsahit. Jadi sidohononku tu hamuna, karena ida on kekasih jiwanya sudah pergi. Hamuna ma penghiburna. Oke. Jadi apalagi buat pamangan kami si Domu ya. Nah, berdoa sama Tuhan ya, namanya Tuhan pasti akan kasih yang terbaik. Molo lambat pe i, tetap kita memohon kepada Tuhan. Songon i nang di maenku ate. Molo na sikola dope ho, sukses ma ho di sikolamu ate. Jadi, molo adong waktumuna, alana masih tulang kandung do. Enggak saya masak, HP mesti 2 hari nanti nak bona tulang. Jadi setiap ada pesta di kalian, apalagi si Domu sama si Ramses, ya harus hadir. tulangnya. Ate, pos rohangku. Adalah hikmahnya dari semua. Aku mau langsung Jakarta ya. Nah, apalagi Jakarta. Kebetulan kita ada di rumah kita mana. Anak saompung. Nah, jadi molo boi tong seri-seri. Oke, asa unang putus hubungan i, karena bapak sudah pergi. Ya. Jadi sian Tuhanta ma jalo hamu penghiburan yang sejati. Margogo ma edangku, laho parngudungudun on, paranangkon, dohot na ingkon ate. Ate da. Pos do rohangku, semua akan indah pada waktunya da. Maloja ho na mangurusi tu anak. Sai anggiat ma dipasupasu Tuhan sude angka pinomparmu ate. Songon i selalu sukses. Sai tibu ma ro di tiadonna. Makanya kita berdoa. Asa dilehon na terbaik. Jadi di hamu, marga Poli do marga ate. Nah, mauliate ma, di hami do songon dia di hamu na pambahenanmuna na nangkiningan. Holan ro hami tu di hamu, mauliate ma di hamu. Sai dipasupasu Tuhan ma angka na niudamu. Songon i nang di hamu, tulang nami, tulang nami, na uda nami. Minta maaf hami, molo so tor ro hami nangkin mandapothon hamu. Alana minggu do pe nangkin halak on, nangkin anak. Dari jam 4 tadi ma nangkin sian Jakarta. Jadi maklum ma hamu, karena poso do tulangkon, do nang tulangkon. Jadi marsiajuajua ma hita. Las roha nami. Berarti denggan do punguan ni Manik dison, di Luton, Luton nami, beda nami. Luar biasa, ai na pesta i pe, tong las roha nami. Jadi hami do songon dia dengganna. Anggo so sala, na marbiskura di halak on ro di Jakarta. Jadi mudah-mudahanlah Tuhan mendengarkan segala doa kita ya. Tetap kita berharap sama Tuhan. Sai denggan ma na ulaon on mardalan, songon i annon acara keberkatan di na on acara gereja. Oke, las ma rohanta, mangke adong hamu di roha. Pasti ada yang indah nanti bagi ini semua. Sehat-sehat ma edangku ate. Horas, i ma hata sian hami. Mauliate. Mauliate ma di bere nami. Memang molo sian Jakarta, boru-boru ndang adong. Jadi sonari itu paliaran.